Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. Туннэ ӵуказе Удмурт Элькунын кайгырон нуналъёсын ялэмын. Со пумысен указ гожтӥз азьмурт Александр Волков. Герӟаськемын со 23-тӥ толсуре дано конструктор Михаил Калашников улонысь кошкемен. Траур нуналъёсы Удмурт Элькунын вань кун флагъёс лэземын луыны кулэ. Телерадиокомпаниосын но культура учреждениослы шулдыръяськонэн герӟаськем передачаос возьматыны но ужрадъёс ортчытъяны лэзьымтэ. Нош дано конструкторен люкиськыны мылкыд карисьёслы туннэ вуоно 13 часозь Свято-Михайловский соборе. Бӧрысь Михаил Калашниковен коросэз вуттозы Москвае. Сое Мытищие выль усьтэм мемориал шай вылэ ватозы. Россиысь обороная министерствоын пусйизы: со инты огшоры ӧвӧл, дуннеын мукетыз сыӵе огет туннэ ӧвӧл ай. Кунмы та объектэз усьтонлы трос коньдон понӥз. Та шай вылэ тужгес данооссэ гинэ кунмуртъёсты ватылыны чакламын. Михаил Калашников сыӵеосыз пӧлысь нырысетӥез луоз. Котьку пальпотӥсь, ас ужзэ гажась, кунзэ яратӥсь. Тазьы Михаил Калашников сярысь чыжы-выжыосыз, эшъёсыз, улоназы сое одӥг пол ке но адӟем адямиос верало. Михаил Тимофеевичен мыным матэ тодматскыны кылдӥз 1994 арын. Мон соку ГТРК-ын, телевидениын ужасько вал. Солы 75 арес тырмоназ ми кык фильм лэсьтӥмы. Сокем со капчи, каньыл соин вераськыны, каньыл соин огъя кыл шедьтыны. Вот и Михаил Тимофеевич мон понна туж бадӟым адями. Михаил Тимофеевич котькыӵе уж борды рос-прос басьтӥське вал. Солы та дырозь нокинын ортчымтэ ожтӥрлык лэсьтыны удалтӥз. Нош лякыт сямызлы луыса, котькыӵе адямиез ас палаз кыскыны быгатӥз. Вылӥ дунъяз эшъяськонэз. Соин но, дыр, туннэ Ижкаре быдэс элькунысьтымы но, Россиысь но Михаил Калашниковез берпуметӥ сюресаз келяны уно адямиос вуизы. Пӧртэм удысъёсын Михаил Тимофеевичлэн ужъёсыз адскылӥзы. И али, наверно, со кошкемен валче асьмелы элькунын тӥни со уз тырмы ни. И ас улэмамы, наверно, котькуд адямилэн тӥни со сыӵе кылёз, сыӵе асьме но матысь адями, дано адями шуыса. Михаил Калашниковез 27-тӥ толсуре Москваысь Мытищи мемориал шай вылэ ватозы. Со инты огшоры ӧвӧл, дуннеын мукетыз сыӵе огет туннэ ӧвӧл. Та шай вылэ тужгес данооссэ гинэ кунмуртъёсты ватыны чакламын. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун Думаысь обороная комитет обороная министерстволэн одӥгезлы вылӥ дышетсконниезлы Калашниковлэсь нимзэ сётон ужпумез эскероз. Со пумысен кенешон ортчоз тулыс сесси пумозь, ивортӥз комитетлэн тӧроезлэн воштӥсез Франц Клинцевич. Солэн верамезъя, тужгес но тупа сухопутной войскоослэн ожгар тодосъя дышетон центрзы. Солэн вань кӧня ке филиалъёсыз, кудъёсызлы конструкторлэсь нимзэ сётыны луоно. Со мотострелокъёсты дасянэн герӟаськем вылӥ дышетсконни луыны кулэ, пусйиз Клинцевич. Мукет иворъёс. Туннэ дано улосчимы, куинь Слава орденъёслэн кавалерзы Александр Виноградов вордскем дырысен 90 ар тырме. Алнаш ёросысь Удмурт Гондыр гуртын вордскем но будэм мурт, со Быдӟым тыложе 1942-тӥ арын кошкиз. Кышкасьтэм луэмез понна 1944-тӥ арын 20 аресъем ожгарчиез кӧня ке толэзь куспын бӧрсьысь бӧрсьы куинь Слава орденэн пусйизы. Та арын ик сӥзьыл огаз ожын разведчик бырыны шедиз. Геройлыко ожмаськемез понна немецъёс сое сӥлы карыса нимаз гуэ ватӥзы. Александр Федотович Виноградов со Россия историын но туж сыӵе яркыт адями луэ. Малы ке шуоно, удмурт шаерамы со нырысетӥез луиз вань куинь степенья Слава орденэн пусъем адями. Тямыс толэзь куспын солы вань степеньёсыз сётэмын. Младший лейтенант звание но солы сётэмын вал. Элькунысьтымы вылӥ дышетсконниос выль дышетон амалъёсты улонэ пыӵатыны кутскизы. Ижкарысь гурт удысъя академи куарусёнысен прикладной бакалавриат ӧре абитуриентъёсты кутыны кутскоз. Дышетсконзылэсь ӝыны люкетсэ студентъёс парта сьӧрын ортчытозы, нош кылемзэ колхозъёсын яке лабораториосын. Ирина Белослудцева вуоно арын Ижкарысь гурт удысъя академиез йылпумъялоз. Али аслыз ужан инты утчаны кутскиз ни. Нылашлэн ас вордскем Кез ёросаз бертэмез потэ. Тодон-валанъёсыз ужаны тырмозы, оске Ирина, нош практикаез ӧжыт. Практика ортчи июльскин уже, практика уг окмы. Юн ичи нуналъёс, и Отын вуэ сётыны, мае милем кулэ по специальности. Вылӥ дышетсконниез йылпумъям ӧнерчиослы ужаны кутскыны капчигес мед луоз шуыса, Ижкарысь гурт удысъя академиын выль арысен ини выль дышетон амалэз кутыны малпамын. Со прикладной бакалавриат. Таӵе амалэн дышетонын трос практической занятиос ортчытыны малпамын. Али милям студентъёсмы практикаез ортчо, шуыны луоз, котькуд районын, районысь котькуд хозяйствоын. Милям вань районъёсын племенной хозяйствоос, огшоры хозяйствоос, отын ик ортчо студентъёс практикаен. Вань сыӵе учыръёс луэ, кудъёсыз книгаын гожтэмын но ӧвӧл, выль сямен, ведь пудомы но воштӥськиз ини милям, уг луы ни сое вуж сямен сюдыны но, вордыны но, шуом. Прикладной бакалавриатын вуоно арысен кык тужгес кулэ луись ӧнеръёслы, зоотехникъёслы но агрономъёслы дышетыны кутскозы. Та прикладной бакалавриат тужгес но кулэ луысал асьме гурт удысын. Тани академиез быдтӥсь егит специалистъёс соку ик мед быгатозы со аре, ку быдтӥзы дышетсконзэс, уже интыяськыны и умой, шуом, ужаны ас удысазы. Тодон-валан егитъёс ньыль ар ӵоже басьтозы. Бакалавр луэм бере дышетсконзэс магистратураын азьланьтыны луоз. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Трос лымы усемен но шуак шуныт луэмен, липетъёс вылысь кышкытлык кылдэмен, лымы но йӧ куашкан ласянь. Спасательёс тодэ вайыто утиськон амалъёсты. Нырысь ик коркаосты палэнтӥгес ортчыны тыршоно, юртысь потыку, липетъёс вылысь ошкись лымы но йӧ ӟузыръёсты чаклано. Тротуар кузя мыныкуды вылысь ӵашетэмез кылыса, дугдыса, вылӥ учкыса ӧвӧл сылоно, ӝоггес борддор борды ӝиптӥськыны кулэ. Автомобильёсты коркаослы матэ ӧвӧл кельтоно. Липет вылысь ошиськись йӧ ӟузыръёс сярысь управляющий компание ивортоно. Олимпи тылэз Ижкар фейерверкъёстэк пумиталоз. Со сярысь ивортӥз МВД-лэн Удмурт Элькунысь югдурез чакланъя полицилэн кивалтӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь Олег Опарин. Кызьы тодмо, Олимпи тыл Ижкаре кыкетӥ толшоре вуоз. Сое пумитан шулдыръяськон ужрадъёс куинь интыосын радъяськозы: Шор площадьын, чугун сюрес вокзал дорын, Ижкар тымет дорын. Валтӥсьёсыз Ижкарлэн Шор площадяз чакламын. Пусйыны кулэ, Олег Опарин вазиське, Ижкарын улӥсьёслы кудӟытӥсь юонъёсты сьӧразы вайыны уг яра. Озьы ик лэземтэ пиротехника но. Туннэ понна та берпуметӥез ивортонмы. Ӝытазе иворъёс эфире уз потэ, 19 часысен возьматом Михаил Калашниковен люкиськон ужрадэз. Ӟеч луэ.